Hello guys, welcome back to my channel. Aji to moi video moikhan la church la age para start kuri ase. Kile koile aji to moikhan la church te ekta program ase, One Day Missionary Conference koina. Etu la program attend kuribole aha la ase moi bi. Aru yate dikhi ase moikhan morning pra kam sam kurina bi ase, aru church te bi almost manu khan ekta duita kurina ahi ase. Aru moikhan la guest toh ahibole ase South Indian la na, South Indian la pastor khan duita tinta enika ahibole ase. और यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, किचन में भी थोड़ा वो लोग के लिए लंच के लिए प्रिपरेशन हो रहा है। Rice bi banai loise, aru yate cha khan banai ase na, break time te khabo nimite. Aru piche te moi dikhai dibo, etu toh ene sabji khan kati ase, salad khan kati ase. Ready hoa piche te moi aru dikhai dibo apni khan ke. Aru yate moikhan la ground ase, etu toh chutu jaga, ene kiba kibi hoile toh yate para kiba kure. Aru yate olop kiba loise. Aru yate moikhan olop worship time loise. Etu kile koile tahan guest khan toh olop late hobo koina. Etu yate pulpit te uthi kena guitar dhuri kena kotha kuri thaka toh etu Khatkhati la pastor ase. Tai bi Nepali ase. Bishi bhal para worship kurise. Aru enika kurina tahan ke rukhi thaka time te tahan laga train khan bi olop late hoa para yate moikhan olop worship kuri loise. Aru etu kuntu jaga te hoise koile toh etu Dillai Gate, Assam Gate na, etu osor te Sunday Bazar osor te ase, Emmanuel Nagamese Church, etu jaga te hoise. Aru moikhan ekta duita gana bi kurise aru prarthana kurise. Tai la gana khan huni kena bi bishi bhal lagise. Tai toh ekdam Hindi bi koi, Nagamese bi koi, aru English para bi koise. Bishi bhal lagise aru moikhan toh ekdam bless hoise na. Etia sabi sob manu gana kuri ase. Aru moi la video toh awaz te toh background ki ki la huni thakibo pare, etu kile ase koile toh moi toh etia auto cholabole bahar te ahi jaise aru rasta para ene moi etu edit kuri ase, etu para ki ki la background khan huni thakibo pare. Enika kurina tahan toh actually moikhan la time toh Hodai din toh auto cholai hoile bi ek din dui din toh eku nohoi, Isor ke bi time dibo lage na. To Isor ke bi time dia toh tai bi khushi pabo aru moikhan bi ekdam ki ki tension thakile bi Isor la ghor te ja piche te, ekbar church te ja piche te ekdam etu khan tension toh pahori kena ekdam Isor ke he praise kure aru tai ke he sewa kura time te enika gana hoile bi prarthana kura time te toh mind toh free hoina enika kuribo pare de. Etu ena janai di ase aru yate still moikhan toh gana toh bishi punchi jaise aru taratari program toh start kuri dise, eku welcome bi kura nai. Ene taratari na program toh late, ekdum late jai thakise. 1.5 hours, 2 hours enika late jai thaka nimite tahan ke eku welcome bi kura nai aru direct start kuri dise, tahan toh preaching kuribole shuru kuri dise. Middle te thaka toh tai Kerala language para koi thakise, eku nabuji na, hoile bi ekjon para translate kuri thakise English para, tate olop solop buji thakise, hoile bi lastly ekta yate side te thaka Nepali pastor Khatkhati la tai para toh Nagamese para koi dia toh ekdum bhal para bujibo parise. Aru kiman bi aise, dur para osor para etu pastors khan, deacons khan aru both leader khan, tahan bi sob ahi kena Isor la kotha khan huni dise, bishi khushi paise aru hope kure sob bi bless hoise kali la din toh. Etu toh actually kali thakise hoile bi moi aji he video toh banai kena upload kuri ase. Aro apni khan bi moi ke support dikhabi aro subscribe kuri dibi, share kuri dibi koina janai di ase. Subscriber toh ekdam kamti ase, 100 bi puncha nai hoile bi, like, moi try kuri ase na, auto cholai toh everyday na, ghor te jaile bi time nai, khabo, ghumabo, enika video khan edit kuribole napare aro ene just moi running te enika khan bonai thake aro kali toh ene time pa para church te program thaka nimite etu moi ene kuri dia la ase. Aro yate toh chutu takhan South Indian para aha karne ene chutu ekta yate para na etu side para Emmanuel Nagamese Church la side para token of love ekta chutu mutu di ase, eku dibo naparile bi Isor he takhan ke bless kuribo. Takhan toh enika kuri kuri na sob jaga te preach kuri na jai ase. Aro aji toh, aji la din te, jua kali toh moikhan la church te hoise, aji la din toh Imphal te na, Manipur te tate jai kena aro takhan la program attend kuribo koina ase. Etu Assam ase, Assam area ase, etu karne etu Assam la gamcha na, etu la he tahan ke tinjon charjon ke enika dise tahan ke. Aro hope kuri ase tahan bi yate ahi kena bhal para Isor kotha kurise. Aro kotha namile hoile bi kotha laga upor te nohoi na. Isor toh ekta ase, jinda Isor ase, moikhan sob nimite ekta ase. Toh tahan bi bhal para enika kurina jaise aro last chutu mutu yate ekta duita kotha kura piche te moikhan la program bi khotom hoi jaise. Photo session thakise hoile bi photo session toh moi record kuribo para nai, like, moi bi photo session te thakise na, etu nimite aro tai para bi olop etu moikhan la church nimite olop ekta duita bhal kotha koise. Apni khan la leaders khan para bi bhal para kam kuri dise aro church te bi bhal para enika kura dia karne bishi thanks ase de koina enika janai dise. Enika ase, kali la din toh enika jai jaise. Kali toh ki kobo, bhara sara mara nai. Ene school bacha la duty thakise, etu kurise. Etu kurina din bhor toh enika jai jaise. Toh enika karne program khotom hua loge loge bhat khabole sob lunch ready ase de koina thakise. Toh dikhai di ase apni khan ke moikhan la lunch toh kenika ase koina. Etu ase khotom hua loge loge yate bahar para aha pastor, south para aha pastor para ene chutu para prarthana kuri dise kha lua te. Aro enika kurina sob start hoi jaise bhat khabo nimite. Aro moi dikhai di ase yate item eku thaka nai. Rice ase, aro chicken na, chicken thakise, chicken curry, dal, chutney, aro lemon rakhina thakise, aro salad na, etu he thakise item khan. Aro takhan bi, pastors khan, aha khan bi ekdam khushi para khaise, sob. Aro etu toh moikhan la pastor ase de, video kuri thaka toh. Tahan ke bishi thanks ase, moikhan la program te attend kurina. Almost program toh khotom hoi jaise yate para. Aro apni khan jani ase video te noise khan ahi ase background toh, etu toh moi rasta para record kura nimite ase, eku nohoi, adjust kuri dibi na, time nai toh, auto te bhara maribole ulai ase. Toh thank you so much, moi la video sai dia karne support kuribi, subscribe kuribi, aro apni khan la family, friends khan ke bi share kuribi koina janai di ase. Thank you so much.